A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv Tin Deic Douh nyei jauv oc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux mbuo mienh jaa camv jienv mingh, jaa zoux waaic sic yaac jaa ngaengc Ziouv. Mv baac Ziouv mv bungx ndortv yaac mv bungx guangc ninh ginv daaih nyei mienh, ndongc haaix zungv maaih dongh wuov nzipc jienv sienx fim nyei gorn-ndoqv daaih wuov deix mienh. Nzipc jienv daaih taux Telaa. Telaa ziouc maaih buo dauh dorn. Mv deix buo dauh dorn se maaih Apc^laam, Naa^ho caux Haalaan buo muoz-dorn. Ih hnoi mbuo hoqc taux Ziouv heuc Apc^laam cuotv jauv. Mangc gaax aav dangh mbuo maanc gorngv taux mv deix jauv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh aah, maaih deix saeng-kuv mbuo haih heuc dauh, maaih deix mbuo haih heuc norm. Mv hiuv gorngv mbuo samx mangc nyei fai nzengc-nzengc camv. Se gorngv maaih biei jieqv zaux njiec ndau nyei nor, mbuo nzengc-nzengc heuc dauh orqc. Ngongh, lomh miu, juv, naaiv mbuo heuc dauh. Mv baac da'faanh i jieqv zaux nyei nor, mbuo nzengc heuc norm hnangv. Yietc norm jai, i norm aapv, yietc norm norqc. Naaiv se benx mbuo mienh nyei waac dongh waac nziex mbuo gauh hec duqv jangx dien se dongh naaiv mangc gaax. Hnangv deix nor se daaih heuc dauh liuz, hnangv deix nor cingx daaih heuc norm orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yie jangx zinh ndaangc dongh yie nyei maengc, zuqc mienv hnoi maaih lamh kaux dorngx. Dongh ih hnoi yie hiuv maaih Tin-Hungh haih tengx duqv yiem yie nyei hnyouv maaih baengh orn. Ih jaax nyei hnoi yie hiuv maaih Tin-Hungh tengx duqv yie nyei maengc baengh orn. Tov mienh muoz haiz liuz naaiv diuh nzung, ganh deix daaih sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Yie tov Tin-Hungh hnamv mbuo yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv mienh muoz, laanh tengx laanh yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh hnamv mbuo nyei maengc. Yie gengh laengz zingh taux Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. baaux naaiv diuh nzung, ceng mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Yie tov Tin-Hungh hnamv mbuo yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv mienh muoz, laatc tengx laatc yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh hnamv mbuo nyei maengc. Yie gengh laengz zingh taux Tin-Hungh nyei ziouc nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Dongh ih hnoi yie baaux naaiv diuh nzung, ceng mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ziouv heuc Apc^laam cuotv jauv. Apc^laam se yiem Noyaa bun njiec daaih nyei zeiv-fun. Daaih taux Apc^laam nyei seix zeiv, Ziouv ziouc gorngv mbuox Apc^laam, Oix zuqc leih nqoi meih nyei buonv-deic, meih nyei cien-ceqv caux meih nyei die nyei biauv, mingh taux yie oix bun meih hiuv nyei deic-bung. Bun cing gorngv Ziouv mv gaengh mbuox Apc^laam gorngv mingh taux haaix norm dorngx, mingh taux haaix norm mungv, mv baac kungx heuc ninh oix zuqc cuotv daaih, leih nqoi meih nyei buonv-deic. Aqc duqv nyei orqc, mbuo mienh aac. Se gorngv yie yiem naaiv cuotv seix, yie yiem naaiv hlo, yiem naaiv gox, oix zuqc aengx suiv dorngx mingh yiem ganh norm dorngx, se aqc duqv mingh, siou ga'naaiv yaac aqc duqv siou. Mv zeiz daan siou ga'naaiv hnangv, aav dangh mbuo nyei sou ni, mbuo nyei ndau ni, mbuo nyei saeng-kuv ni, mbuo nyei fu'jueiv doqc sou nyei nyungc-nyungc, oix zuqc suiv mingh ganh norm dorngx, mbuo oix zuqc aengx zoux wuov deix jauv naaic za'gengh la'nyauv nyei. Mv baac Ziouv gorngv heuc ninh oix zuqc leih nqoi meih nyei buonv-deic, dongh meih hlo daaih meih yiem nyei dorngx wuov. Leih nqoi buonv-deic mv gaengh gaux, aengx leih nqoi meih nyei cien-ceqv caux meih nyei die nyei biauv. Se gorngv Ziouv oix heuc haaix dauh cuotv daaih zoux ninh nyei gong, wuov dauh mienh oix zuqc leih nqoi ninh nyei biauv, leih nqoi ninh nyei muoz-doic, leih nqoi ninh nyei domh mienh. Norm dorngx leih se mv zeiz guangc jienv, mv baac bun cing gorngv mbuo caux ninh mbuo mv fih hnangv mi'aqv. Se gorngv juangc jienv yiem nor, m'nziex haih ciev zuqc, m'nziex sienx fim nyei jauv haih daaih laanh zuqc. Leih nqoi biauv liuz mingh taux yie oix bun meih hiuv nyei deic-bung. Bun cing gorngv ih zanc Ziouv mv gaengh mbuox Apc^laam gorngv, yie oix bun meih mingh haaix. Mv baac meih nyei gong se meih oix zuqc muangx waac. Se gorngv meih muangx waac gaux aqv, ganh nyungc aav dangh yie daaih manc-manc mbuox meih, yietc kang mbuox jiex yietc kang wuov nyungc wuov. Nzunc baav mbuo oix zoux haaix nyungc gong yaac baac, beiv hnangv ih jaax hnoi, yie oix mingh gan norm biauv fai tengx dauh la'benv zoux gong. Yie mv haih yiem nyei biauv weic zuqc nyei biauv yiem wuov jiex mbong go. Yie oix zuqc suiv daaih fatv nyei fai suiv daaih yiem zoux gong nyei dorngx, ninh mbuo mbenc ziangx liuc leiz ziangx dorngx dauh bun mbuo yiem. Mbuo zuqc suiv daaih. Se gorngv mv suiv daaih, mbuo maiv haih caux ninh zoux gong. Ziouv yaac heuc Apc^laam cuotv daaih, weic zuqc Ziouv oix bun Apc^laam zoux Ziouv nyei gong, cingx daaih oix zuqc cuotv daaih. Se gorngv mv cuotv daaih, Ziouv mv benx heuc ninh zoux gong, ninh ganh yaac mv benx zoux gong. Mbuo mienh naaic da'faanh zoux haaix nyungc yaac baac, ziangh guanh nyei caeng-caeng ngaengv-ngaengv nyei mv benx zoux gong orqc. Apc^laam ziouc oix zuqc cuotv daaih. Cuotv daaih nyei ziangh hoc Ziouv yaac mbuox ninh gorngv, Ziouv oix ceix fuqv bun ninh, oix bun ninh zoux yietc fingx hlo nyei mienh. Yie oix bun meih maaih mengh hoc, meih yaac haih bun mienh duqv fuqv. Ziouv jaa-ndaangc laengz orqc gorngv Ziouv oix ceix fuqv bun ninh, yaac bun ninh zoux yietc fingx hlo nyei mienh, yaac bun ninh maaih mengh dauh mengh hoc. Liuz Ziouv yaac oix bun ninh duqv fuqv. Liuz mv daan ninh ganh duqv fuqv, Apc^laam ganh yaac haih bun mienh duqv fuqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv nyei fuqv, mbuo duqv nyei loqc, mbuo duqv nyei gaeng-zuangx, mbuo duqv nyei zinh nyaanh, mbuo duqv nyei fu'jueiv buonc, nyungc-nyungc naaiv Ziouv bun mbuo daaih mv zeiz weic bun mbuo ganh hlorv jienv, mbuo ganh qam jienv, mv baac bun mbuo aengx taan bun ganh dauh mienh. Ziouv gorngv mbuox Apc^laam, Ziouv oix ceix fuqv bun Apc^laam, mv baac Apc^laam ganh yaac haih bun mienh duqv fuqv, weic zuqc fuqv njiec taux ninh, ninh oix zuqc aengx mingh njiec taux ganh dauh. Mv zeiz nzaeng jienv mbuo ganh mv bun mienh. Ziouv bun fuqv mbuo naaic mv zeiz bun daaih liouh jienv mbuo ganh longc, mv baac bun mbuo daaih weic bun mbuo aengx haih taan bun ganh dauh mienh. Ziouv ceix fuqv bun ninh, ninh oix zuqc aengx bun ganh dauh mienh yaac haih duqv fuqv. Hnangv jangx Ziouv dox wuom njiec nyei zaanv, yie oix zuqc aengx mingh dox bun ganh dauh, mv zeiz liouh jienv yie ganh, nzaeng jienv yie ganh longc, mv baac yie oix zuqc aengx bun taux ganh dauh mienh. Ziouv aengx gorngv, Haaix dauh buang waac meih, yie ziouc ceix fuqv bun wuov dauh. Haaix dauh zioux meih, yie ziouc oix zioux wuov dauh. Weic meih yie oix ceix fuqv bun lungh ndiev fingx-fingx mienh. Mienh muoz-doic aac, Ziouv gorngv duqv ndongc naaiv nyei, laengz duqv ndongc naaiv nyei ngaengc nyei waac. Se gorngv haaix dauh buang waac Apc^laam, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun wuov dauh. Haaix dauh zioux Apc^laam, Tin-Hungh yaac zioux wuov dauh. Bun cing gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv, Tin-Hungh za'gengh oix ceix fuqv bun Apc^laam nyei maengc, liemh ninh nyei hmuangv doic caux ninh juangc biauv nyei mienh yietc zungv funx ziangx nzengc. Laaix Apc^laam, fai weic Apc^laam nyei maengc, Ziouv yaac oix ceix fuqv bun lungh ndiev nyei fingx-fingx mienh. Ih zanc mbuo haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv Apc^laam se benx I^saa^laa^en Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv, benx ninh mbuo gorngv sienx fim nyei die, benx zoux gorn jiex wuov dauh. Apc^laam mv gaengh mingh jiex, mv gaengh cuotv jiex, yaac mv hiuv duqv gorngv Ziouv oix dorh ninh mingh haaix. Mv baac ih zanc ninh kungx oix zuqc muangx waac hnangv. Mv gaengh buatc haaix nyungc Ziouv laengz ziangx. Ih jaax hnoi se gorngv mbuo oix mingh haaix, maaih mienh gorngv mbuox mbuo, mbuo gunv daaih maah! Hitv deix maaih haaix nyungc qiemx zuqc mbuox yie mbuo, yie mbuo oix tengx mbuo. Mv baac mbuo oix cuotv jauv ziangh hoc mbuo liemh cie-zinh mv maaih, cie yaac mv maaih, mv maaih yietc nyungc ga'naaiv, yietv dongh sin zungv oix zuqc longc nyaanh aqv. Mv baac mbuo yaac mv benx gorngv, mienh yaac mv gaengh zorqv bun mbuo, mbuo daamv faix nyei aqc duqv mv haih cuotv jauv. Mv baac Apc^laam se benx Ziouv laengz ziangx mv baac mv gaengh buatc. Mv baac Ziouv gorngv heuc ninh, Meih cuotv daaih, meih cuotv daaih, yie oix ceix fuqv meih, liuz laaix meih ganh dauh mienh yaac oix duqv fuqv. Naaiv yaac gorngv taux nqa'haav hingv nyei jauv, gorngv taux njoux en, gorngv taux njoux Ziouv. Lungh ndiev fingx-fingx mienh oix laaix Apc^laam duqv fuqv. Ih zanc mbuo sienx Ziouv nyei mienh, se gorngv funx benx lingh wuonh wuov bung, mbuo benx Apc^laam nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. O mbuo mienh muoz, Ziouv ziouc ndortv naaiv korv-lienh mbuo, zorc mbuo nyei zuiz ndaapv jienv yiem ziepc nzaangv jaax. Ziouv siouv kouv ndortv haaix nyei kouv zuqc dieh. Ziouv nyei nziaamv zuqc liouc cuotv daaih weic yie mbuo. Cuotv liuz Yesu, gengh maiv maaih haaix dauh tengx mbuo, haih tengx mbuo biaux nduqc zuiz ninh cingx njien-youh. Se gorngv mbuo maiv zipv Njoux Ziouv ih hnoi, gengh maiv maaih haaix dauh haih tengx nzaaux ndutv zuiz. Maiv gunv mbuo zoux dorngc Ziouv yiem mbuo nyei maengc, Ziouv oix mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv maiv duqv mingh pien. Mbuo zoux dorngc dongh haaix, Njoux Ziouv se corc korv-lienh mbuo. Ziouv haih tengx mbuo mbenc sung mbuo nyei zuiz-nipc. Tov mbuo haiz liuz, tov oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx buangh ziangh hoc guei zuqc ganh. Gorngv Yesu liemh zeih nzuonx taux nza'hmien, mbuo zuqc sienx dingc cingx duqv lingh faaux tin-dorngh. O mbuo haiz liuz, tov oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx buangh ziangh hoc guei zuqc ganh. Gorngv Yesu liemh zeih nzuonx taux nza'hmien, mbuo zuqc sienx dingc cingx duqv lingh faaux tin-dorngh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ziouv heuc Apc^laam cuotv jauv. Apc^laam mv hiuv duqv zaaix, mv hiuv duqv mbiaauc, mv hiuv duqv mingh haaix norm dorngx, hnangv haaix nor mingh. Mv baac Ziouv ganh gorngv mbuox ninh, Meih cuotv daaih aqv. Leih nqoi meih nyei buonv-deic, meih nyei cien-ceqv caux meih nyei die nyei biauv. Gan Ziouv nyei jauv maaih deix mv zeiz njien-youh nyei mingh. Hnangv wuov huaav Janx-Zei Guoqv maaih deix muoz-doic, ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo auv-jueiv yiem biauv, ninh mbuo cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong. Mv zeiz gorngv cuotv dangh, cuotv mingh ziex hnoi, ziex norm leiz-baaix, ziex hlaax nyieqc. Cuotv jauv ziangh hoc mba'biei nangv, siaam teix njang nzengc. Mingh gau mba'biei yaac ndaauv, siaam yaac ndaauv. Cuotv jauv nyei ziangh hoc fu'jueiv corc faix nyei, nzuonx daaih fu'jueiv hlo deix aqv. Cuotv jauv nyei ziangh hoc gaeng-zuangx zungv mv gaeng-zuangx njiec ndau, mingh gau nzuonx daaih auv-jueiv siou siangx nzengc mi'aqv. Oix zuqc guangc jienv mbuo ganh nyei biauv, guangc jienv mbuo nyei muoz-doic, guangc jienv mbuo nyei cien-ceqv, mingh Ziouv heuc mbuo mingh nyei dorngx. Apc^laam se oix zuqc maaih naaiv nyungc daamv. Ziouv yaac laengz ziangx Ziouv oix ceix fuqv bun ninh. Liuz mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh yaac laaix Apc^laam duqv fuqv. Yiem lingh wuonh wuov bung mbuo benx sienx fim nyei zeiv-fun. Apc^laam nyei zeiv-fun bun jienv mingh, bun jienv mingh taux nqa'haav hingv, mbuo buatc gorngv Njoux Ziouv se cuotv seix daaih bun lungh ndiev maanc fingx mienh duqv fuqv wuov dauh. Se dongh naaiv ih zanc jiez gorn Tin-Hungh aengx caux Apc^laam laengz waac. Apc^laam ziouc ziux Ziouv nyei waac, ninh ziouc dorh jienv Lotv, ninh nyei fun, cuotv jauv mingh. Cuotv jauv nyei ziangh hoc Apc^laam duqv 75 hnyangx. Apc^laam dorh jienv ninh nyei auv, Saalaai, caux jienv ninh nyei fun, aengx liemh yiem Haalaan zornc daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, caux duqv daaih nyei dauh dauh mienh cuotv jauv mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Ninh mbuo ziouc mingh taux Kaa^naa^an mi'aqv. Cuotv jauv nyei ziangh hoc mangc gaax ninh dorh daaih ninh ganh nyei biauv, ninh nyei auv, ninh nyei fun, aengx caux jienv ninh nyei nouh, ninh nyei bou, saeng-kuv, caux zornc daaih nyei zinh nyaanh, ziangh guanh nyei cuotv jauv mingh aqv. Se gorngv lunx nor, cuotv jauv se aengx gauh hec. Mienh jaa gox jaa aqc duqv mingh. Mbuo jaa gox, mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev jaa hoz, nyungc-nyungc gunv zoux gunv wuonv jienv mingh. Mv baac Ziouv gorngv cuotv, ninh daaih cuotv aqv. Apc^laam ziouc gan jienv naaic mingh taux ziex norm dorngx. Ninh ziouc dingh ndaamv-jauv aengx hiuv jienv kuonx mingh. Ziouv ziouc aengx hinc daaih bun ninh buatc, aengx gorngv mbuox ninh, Mv norm dorngx yie oix bun meih nyei fun-faqv. Apc^laam nyei fun-faqv nqa'haav hingv za'gengh hiaangx, za'gengh camv, camv gau siangx mingh taux I^yipv Deic-Bung dongh zinh ndaangc mbuo hoqc wuov. Naaiv yaac se yiem Apc^laam nyei gorn cuotv daaih. Mingh taux naaic, Apc^laam ziouc aengx ceix norm ziec-dorngh daaih ziec Ziouv. Mv norm dorngx zoux bun mbuo duqv buatc taux sienx fim nyei jauv. Mbuo jangx duqv Noyaa nyei fai? Ninh cuotv nzangv daaih, ninh yaac ceix ziec-dorngh daaih buov ziec bun Ziouv. Aa^mbaen yaac buov ziec bun Ziouv. Haaix dauh sienx kaux Ziouv laengz nyei ngaengc waac, wuov dauh buov ga'naaiv zoux ziec-dorngh daaih buov ziec bun Ziouv. Naaiv bun cing gorngv ninh sienx Ziouv gorngv nyei waac. Ninh sienx gorngv nqa'haav hingv wuov dauh Njoux Ziouv oix daaih njoux yie mbuo. Nqa'haav hingv wuov dauh Njoux Ziouv oix daaih daic div yie mbuo. Ih zanc Njoux Ziouv mv gaengh taux, yie mbuo oix zuqc zorqv ba'gi yungh daaih daic div yie mbuo, weic bun yie mbuo haih mingh taux Ziouv nyei nza'hmien, haih caux ninh jiu tong duqv, bun Ziouv haih guangc yie nyei zuiz, weic zuqc maaih dauh ba'gi yungh daic div yie mi'aqv. Naaiv Apc^laam zoux norm jangx-hoc. Apc^laam ceix ziec-dorngh daaih yiem wuov ziec Ziouv. Nqa'haav ninh aengx suiv jienv mingh, zorqv ninh siou ndopv-liuh daaih, aengx suiv jienv ninh nyei deic-bung mingh, mingh jauv go nyei, mingh ziex norm dorngx nyei. Mv baac ninh ei jienv Ziouv nyei waac zoux jienv mingh, hungx jienv Ziouv mbuox ninh wuov bung ndau mingh. Apc^laam benx yietc dauh dongh wuov jiez gorn zungx jienv daamv cuotv daaih. Jiez gorn maaih sienx fim muangx Ziouv nyei waac. Jiez gorn zoux dongh wuov muangx waac nyei mienh. Ninh cuotv jauv nyei ziangh hoc mbuo yaac mv buatc Ging-Sou gorngv taux ninh nyei fun naaic gaax baeqv mingh haaix. Mbuo saeng-kuv ndongc naaiv camv, mbuo nyei biauv yiem daaih ndongc naaiv lauh aqv. Meih mingh haaix norm dorngx, meih yaac gox aqv. Yaac mv haiz ninh nyei auv gorngv yietc joux. Saalaa yaac mv gorngv yietc joux gorngv, Apc^laam aac, naaiv mbuo gox nzengc aqv niaa, zungv oix bieqc kuotv aqv niaa, meih corc mingh haaix? Saalaa yaac mv gorngv orqc, mv maaih yietc joux waac. Ging-Sou gorngv taux Apc^laam ziouc ziux Ziouv nyei waac cuotv jauv. Lotv caux jienv mingh. Cuotv Haalaan wuov zanc Apc^laam duqv 75 hnyangx. Apc^laam dorh ninh nyei auv Saalaa caux ninh nyei fun Lotv, liemh ninh yiem Haalaan zornc daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, caux duqv daaih nyei dauh dauh mienh, liemh ga'naaiv liemh mienh, liemh hmuangv doic dorh jienv mingh. Naaiv se oix zuqc daamv dingc. Naaiv za'gengh zien oix zuqc ndortv ndoqv nyei sienx mbuo cingx daaih haih zoux. Se gorngv mbuo yiem mbuo nyei biauv hmuangx deix, mbuo daaih zoux baac gong nzaaux liuz sin, mbuo daaih nyanc leiz-hnaangx buoz-njormh mi'aqv. Njiec ndorm jiez sin daaih mbuo aengx zouv leiz-hnaangx nyanc baac, mbuo daaih mangc jienv mbuo gong zoux aqv. Mv baac se gorngv mbuo suiv deic-bung kouv nyei, taux ziangh hoc lorz ga'naaiv lorz mv buatc, taux ziangh hoc bueix mbuo yaac mv duqv bueix benx, coux yaac mv hnangv mbuo nyei biauv, zouv lai-hnaangx dorngx yaac mv hnangv mbuo yietc gau yiem wuov, muoz-doic yaac mv yiem, domh mienh yaac mv yiem, mingh taux haaix norm dorngx mbuo ganh zungv haiz hnyouv huaang hnyouv nzauh nzengc. Maaih deix ziangh hoc mbuo mingh mienh nyei dorngx fai mingh gan janx zoux gong, yietv hmuangx deix mbuo haiz hnyouv huaang hnyouv nzauh. Lungh ndorm jiez sin daaih mangc haaix ndau gorqv yaac mv hnangv mbuo nyei dorngx, zungv haiz hnyouv mun, yaac haiz gamh nziex, yaac haiz jangx biauv oix daaux nqaang oix nzuonx biauv. Mbuo jangx biauv nyei ziangh hoc mbuo zinh nyaanh mbuo mv korv-fiqv, haaix nyungc mbuo yaac haiz mv oix longc aqv. Mv gunv janx gorngv oix bun mbuo duqv nyaanh hlaax gauh camv mba'hnoi, mv gunv janx gorngv mbuox mbuo yiem jienv dieh hnoi ninh mbuo bun haaix nyungc mbuo, mbuo yaac mv korv-fiqv aqv, oix nzuonx biauv. Norm hoc haiz baan duqv domh mienh fiev fienx mbuox mbuo gorngv, kouv haic nor nzuonx biauv maah! Fai gong a'duqv zoux haic nor nzuonx biauv maah! Mbuo nyei hnyouv mbuo haaix dauh funx dingc funx ziangx, haaix zanc ninh mbuo heuc taux nor mbuo gengh mbuonx-ndeic nyei tiux aqv, mbuo gengh mv gunv gong aqv. Apc^laam fih hnangv nyei, ninh hnangv nor mingh taux haaix zorqv ndopv-liuh corng jienv hmuangx daaih bueix njiec naaic, bueix norm dorngx hitv naaic. Aav dangh njang hnoi jiez sin daaih zuqc aengx caeqv ndopv-liuh daaih aengx bienh jienv mingh aqv. Kouv nyei, mv baac ninh laengz muangx. Liuz Ziouv yaac za'gengh buang waac bun ninh, yaac laengz ziex nyungc waac bun ninh. Ninh za'gengh nanv jienv Ziouv nyei waac, sienx dingc nyei ziouc cuotv jauv, muangx nzengc Ziouv nyei qiex. Ih zanc mbuo nor, heuc mbuo suiv dorngx mbuo mv oix suiv. Nzunc baav mbuo mingh taux janx nyei dorngx, zungv gauh yaauc mbuo nyei biauv, mv baac mbuo zungv haiz bueix mv njormh. Yiem ih hnoi mbuo zungv oix nzuonx biauv zeiz nyei saah? Mv maaih haaix ndau ndongc mbuo biauv kuh yiem jiex. Mv maaih haaix ndau yiem jienv haiz baengh orn njien-youh. Mv maaih haaix norm dorngx njormh duqv kuv hnangv mbuo ganh nyei coux. Mv maaih haaix norm dorngx yiem jienv haiz hnyouv dingc hnyouv wuonv ndongc mbuo ganh nyei biauv. Mv baac Apc^laam muangx waac ninh laengz cuotv, Ziouv yaac za'gengh laengz ziangx ngaengc waac. Ninh mingh bun cing gorngv ninh maaih sienx fim hlo, sienx fim henv, ninh cingx daaih haih gaamv duqv cuotv jauv. Naaiv se benx Apc^laam nyei maengc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc mi'aqv hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Mbuo sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu Tin-Hungh singx dorn tongx benx baamh mienh, yiem tin-dorngh daaih weic teix yietc zungv nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Ziangh hnoi-hnoi jangx biauv, hingh-ndoqv gauh taux naaiv Meiv Guoqv maiv gong. Jangx haiz auv taux fu'jueiv ziex bung, daaih taux buatc domh mungv mangc haaix bung maiv buatc cien. Nqox daaih go yaac maiv ceux zoux hnyouv zaqc, maiv nziaauc mbaa hopv diuv lunc borngz nyaah, maiv zuotc ndouv zinh win diuv youh jiex hiaang, daaih go hnyouv huaang, meih mbuo nangh haaix nor yie. Taux Meiv Guoqv jangx meih mbuo guon jienv douh, maiv benx siouc bueix maiv jorm jangx haic laangz. Gaeqv nqingh ngouh maiv mingh ceux sieqv dorn yaangh, hnamv jienv buatc auv-jueiv hnangv, gunv jienv hnoi daaih nzuonx buatc hmien. Nyaanh zinh duqv deix maiv junv nzueic nzuonx dorn auv, meih yiem biauv liepc hnyouv zuqc zunv eix. Duqv nyaanh liuz maanc gaanv huaang nzuonx biauv buatc meih, zoux hnyouv wuonv dungx faanv fei, buoz nyei sei cingx baengh orn.